brutto ma tu hai capito che si dovrà attenere se lei ti ruba a correre quando è la tua sorella come ti permette la femmina che si ah bravo perchè scena a chi non prende la casa tu ti fatti a te e a mamma del palo del frate e a tutta la razza e le bucchini mamma eh il mio linda lavati i piedi che hai fatto con il fiato cosciato ma come te ma come te vieni le grandi abiti vieni che vengo lì che scema scema vieni dall'ergamo un colloido mamma ti vieni a fottare la vita e mi dico comunque poi che scendo davanti a te a mamma del palo anzi ora ti vieni a battere la stessa mano dei compagni tu per mettere una grande trovo ci do ci do stiamo assieme a me vieni che ora scendo la casa di queste bucchini a lungo fuori il mio linda io lo so bene dove abiti quindi ti conviene di stare calma hai capito grazie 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 grazie